ونجا من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين ثم نجا من الأولياء والعلماء والصديقين والصالحين ووصلنا روحي إمام حافظ الفقيه أبو زكريا محي الدين يحيى النووي ووصلنا جميع أرواح الأولياء والعلماء صغير منهم إلى أرواح الشيخ سليمان كامل الله الخطيب بن الحسن بن الخطيب كبهار كتحلان كنواوي كأبو العظيم كأبو الجليل ووصلنا ركن الحسن بن كنواوي كخالد نواوي ووصلنا شيخنا كعبد العليم كعبد الجليل حضرة كعبد وإلى أصول وفوره وإلى جميع طلبة pondok pesantren Anwar Zakarun Unsarahullah alaihi wa sallam syekh wa ajal badal salihin bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه في الدارين آمين. وفي رواية لمسلم أيضا عن أسير بن جابر رضي الله عنه anna ahlal Kufah wafadu ala Umar radhiyallahu anhu wa fihim rajulun mimman kana yaskharu bi Uwais faqala Umar hal huna ahadun minal qarnain faja'a dzalika ar-rajul faqala Umar inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad qala inna rajulan la ya'tikum minal Yaman yuqal lahu Uwais la yad'u bil Yaman ghairu ummin lahu qad kana bihi bayadun fada Allah ta'ala fa adhabahu illa maudi ad-dinar aw dirham faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum. Wa fi riwayatin li muslimin aidon lan iku tetep ing dalem siji riwayat li muslimin kadu Imam Muslim aidon halemane utawi dau an Usair bin Jabir an Usair dan ceritakan saking Usair bin Jabir radhiyallahu anhu anna ahlal Kufa wafadu anna ahlal Kufa satune penduduk Kufa iku wafadu iku mendayo bertamu wafadu iku mendayo sapa al-Kufa ala Umar ing atase Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Anah dal Kufah satu anah Kufah penduduk Kufah kota Kufah wafadu iku podo mendayo bertamu sapa ahlul Kufah ala Umar ing ngatasi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa fihim rajulun wa fihim lan iku tetep ing dalem ahlul Kufah rajulun utawi wong lanang wa fihim lan iku tetep ing dalem ahli Kufah rajulun utawi wong lanang mimman kana yaskharu bi Uwais rajulun mimman setengah saking wong kana kang ana sapa man yaskharu iku ngino sapa man bi Uwais kelawan Uwais. Penduduk Kufah itu ada salah satu seorang yang menghina Uwais. Wa fihim lan iku tetep ing dalem ahli Kufah rajulun utawi wong lanang mimman setengah saking wong kana kang ana sapa man yaskharu iku ngino menghina ngino sapa man bi Uwais kelawan Uwais. Faqala Umar moko kare dawuh sapa sina Umar hal huna ahadum min qaryain min qarniyin hal anata hauna tetep endulum kene ahadun utawi wong siji min qarnin saking kabilah Qarn. Hal huna anoto iku tetep ing dalem kene panggonan ahadun utawi wong siji mingkorniyin saking kabilah Qarn. Tanyanya Sina Umar, apakah di sini ini ada seseorang dari kabilah Qarn? Pertanyaannya Sina Umar. Faja dalikar rajul mongko kare teko dalikar rajul sapa mengkono lanang, kemudian menghadaplah orang laki tadi. Faja maka teka dalikar rajulu sapa mengkono wong lanang. Faqala Umaru mengko kredau sapa Sina Umar
ing ucapan inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad qala satuhuni Rasulullah iku qad qala iku teman-teman dawuh sapa Rasulullah ing ucapan inna rajulan ya'tikum minal Yaman. Kemudian seorang laki itu berhadapan atau bertemu dengan Sayyidina Umar. Seraya Sayyidina Umar bersabda bahwa Rasulullah pernah bersabda begini. Inna rajulan sa'atuhuni wong lanang. Inna rajulan sa'atuhuni siji wong lanang. Inna rajulan sa'atuhuni wong lanang siji. Ya'tikum iku bakal teko sapa rajulan kum ing sira kabeh minal Yaman saking Yaman. Nanti akan datang seseorang atau orang laki satu dari Yaman. Katanya Nabi kepada Sayyidina Umar. Ya'tikum bakal teko sapa rajul kum ing sira kabeh minal Yaman saking Yaman. Nanti akan datang seorang laki-laki dari Yaman. Yuqalu lahu kang den ucapaken lahu maring sapa rajul Uwais opo Uwais namanya Uwais. Nanti akan datang seorang laki yang bernama Uwais kepada kalian, katanya Rasulullah kepada Sayyidina Umar. Nanti kalau sudah la yad'u kang ora ninggal sapa rajul atau Uwais. La yad'u kang ora ninggal sapa Uwais atau rajul bil Yaman ing dalem kota Yaman ghairu ummin sa'liyane ibu lahu kadwi rajul. Dia di Yaman tidak meninggalkan apa-apa melainkan seorang ibu di sana. La yad'u kang ora ninggal sapa rajul atau Uwais bil Yaman ing dalem Yaman kota Yaman ghairu ummin kang sakliyane ibu lahu kadui rajul atau Uwais. Dia tidak punya apa-apa, tidak meninggal apa-apa kecuali dia meninggalkan seorang ibu di sana sendirian. Qad kana kang teman-teman ono bihi tetep kelawan rajul atau Uwais bayadun apa putih-putih penyakit kusta atau belang. Qad kana kang teman-teman ono bihi kelawan rajul Uwais bayadun bihi tetep kelawan rajul bayadun apa bayat kupa atau penyakit belang atau penyakit putih. Namun fada'a moko kerendungu sapa rajul Uwais Allah ing Allah taala. Dia kena penyakit belang atau kupa, namun dia berdoa kepada Allah agar disembuhkan. Lama-kelamaan doanya itu dikabulkan. Fa'adhaba moko kari marasaken ngilangaken. Fa'adhaba moko kari marasaken atau ngilangaken sapa Allahu ing bayat. Illa maudhi'a dinar angin sak panggonane duit dinar au dirham, kecuali sebesar uang dinar atau uang dirham itu yang masih belum sembuh di situ. Katanya siapa? Rasulullah. Dia meninggalkan ibu di rumahnya dan dia kena penyakit belang, namun dia berdoa kepada Allah agar disembuhkan, kemudian doanya dikabulkan, maka penyakit itu dapat disembuhkan oleh Allah kecuali sekecil uang dinar itu. Faman lakiyahu faman moko utawi semeni wong lakiya kang tetemu sapa manhu ing rajul atau Uwais. Faman moko utawi semeni wong lakiya kang tetemu sapa manhu ing rajul mingkum saking sira kabeh maka falyastaghfir moko jaluo istighfar sapa man. Falyastaghfir moko beci faman moko utawi semeni wong lakiya kang tetemu sapa manhu ing rajul mingkum saking sira kabeh falyastaghfir moko becik jalo sepuro sapa rajul saja. Falyastaghfir moko becik jalo sepuro hanya maca istighfar sapa rajul atau Uwais lakum maring sira karana sira kabeh. Barang siapa yang bisa berjumpa dengan Uwais dengan orang laki tadi itu, maka mintalah dia untuk memohonkan ampun untuk kamu kepada Allah. Faman moko tawi samene wong laki kang tetemu sapa manhu ing rajul mingkum saking sira kabeh falyastaghfir moko becik maca istighfar to jalukun sepuro sapa rajul lakum karena sira kabeh. Ini cerita kelanjutan hadis yang di depan wa an Usair bin Umar wa yuqal ibnu Jabir, itu sama-sama dari riwayat Muslim, cuma yang di depan itu apa bedanya ya? Sama-sama riwayat dari Muslim bahwa
dari Usair bahwa penduduk Kufah itu pernah bertamu kepada Sayyidina Umar. Masyarakat Kufah bertamu kepada Sayyidina Umar. Nah, di antara penduduk Kufah itu ada orang yang menghina siapa? Uwais. Nah, menghina karena ya Uwais orang tidak punya, orang sederhana, orang miskin. Namun setelah orang itu menghina kepada Uwais, maka Sayyidina Umar bagaimana? Bersabda, tanya, apakah di sini atau di rombongan tamu ini ada orang dari koran? Akhirnya orang laki tadi menghadap kepada Sayyidina Umar. Setelah berjumpa, berhadapan dengan Sayyidina Umar, maka Sayyidina Umar berkata bahwa Rasulullah pernah bersabda, ila akhir ini, inna rajulan la yatiku minal Yaman. Bahwa nanti akan ada seorang laki yang datang kepada kamu yang bernama siapa? Uwais. Dia tidak dia di rumahnya atau di Yaman hanya mempunyai ibu yang sudah tua, tidak punya apa-apa, dia miskin dan dia punya penyakit belang, namun penyakitnya itu ya Allah Ta'ala disembuhkan karena doanya. Dan barang siapa nanti berjumpa dengan dia, mintalah dia suruh bacakan istighfar untuk kamu. Kalau di keterangan ini menerangkan bahwa Fadlu Uwais bin Amir wa annahu khairut tabi'in. Uwais itu termasuk manusia terbaik di antara tabi'in. Setelah sahabat siapa? Rasulullah, ya masa Rasulullah. Setelah Rasulullah wafat, masa sahabat. Setelah sahabat wafat semua, masa tabi'in. Setelah tabi'in meninggal semua salaf ya. Itu berarti hidupnya Uwais itu setelahnya sahabat. Berarti Uwais ini annahu khairut tabi'in, orang tabi'in yang paling baik. Dia berbakti kepada orang tua, orang laki nih. Orang laki-laki, anak laki-laki, dia berbakti kepada orang tua perempuannya sehingga tidak bisa kemana-mana ini. Hanya berbakti kepada orang tua perempuan. Saking barokahnya berbakti kepada orang tua perempuan itu, maka doanya mandi manjur di depan itu bagaimana? Lau aksama di depan hadis yang pertama. Lau aksama gimana itu di depan itu? Lau aksama Allah. Ini. Lau aksama 'ala Allah la abarrahu. Minta apa saja Uwais itu kepada Allah Ta'ala pasti dikabulkan. Itu barokahnya atau hikmahnya kepada orang tua perempuan. Kalau Kisah Abdullah itu mengibaratkan berbakti kepada orang tua, terutama kepada orang tua perempuan itu tidak ada bandingannya katanya. Ada dia itu di statusnya berbakti kepada orang tua perempuan atau kepada orang tua tidak ada bandingan. Apapun tidak ada bandingnya, walaupun haji, walaupun berperang. Kan ada ceritanya orang mau berperang tuh ya. Mau berperang itu tanya Nabi, masih adakah orang tuanya? Iya ada. Pulang aja jangan berperang kan gitu kan. Berarti tidak ada bandingan. Dan berperang kan taruhan apa? Taruhannya masih belum bisa membandingi berbakti kepada orang berat. Berbakti itu berat lebih-lebih kalau sudah tua. Taruhan hati itu taruhan hati. Makanya Uwais ini termasuk orang yang makbul. Kalau di keterangan lain itu ada yang menurunkan Uwais. Uwais itu tidak pernah ketemu dengan Nabi. Tidak pernah. Sampai Nabi kirim salam kepada Uwais. Dan Nabi itu Uwais tidak sempat bertemu dengan Nabi itu karena apa? Karena sibuk dengan ngelatini orang tua. Sampai Rasulullah kirim. Kalau ada orang kirim salam Nabi gimana kira-kira? Dapat salam dari bupati aja kira-kira ngopeng apa enggak? Salam kepada Ajay katanya bupati. Kira-kira ngopeng apa enggak Ajay itu? Nah, berarti kan orang istimewa Ajay berarti dapat salam dari bupati. Ini apalagi dapat salam dari Rasulullah. Itu sampaikan kepada Uwais. Sama dengan ini ceritanya ke belakangnya itu kalau ketemu dengan Uwais minta doakan gitu. Itu waktunya itu selalu sibuk. Padahal umpama di keterangan itu, umpama Uwais itu minta kepada ibunya, Bu, saya mau sowan sama Rasul, mestinya dikasih oleh ibu. Cuma si Uwais tidak sampai hati untuk meninggalkan ibu karena segala-galanya harus dipandu, mau makan, mau jadi, mau segalanya mau apa perlu dipapat terus. Jadi Uwais tidak sampai hati untuk meninggalkan ibu itu. Umpama keterangan itu, umpama pamit minta izin sama ibu.
Tentunya dikasih oleh ibunya. Karena akan sowan kepada Rasulullah. Cuma Uwais tidak sampai hati. Ini loh, berkat begitunya itu. Hati kan ya, hati tidak bisa dibohongi kan. Hatinya itu betul-betul ya begitulah kepada orang tua. Sehingga dia doanya mujarab gitulah. Jadi ini itu dorongan kita untuk berbakti kepada orang tua. Walaupun kita itu anak laki, apalagi anak-anak perempuan lebih-lebih gitu. Udah. Wa fi riwayatin lahu lagi wa fi riwayatin dan itu tetap yang dalam siji riwayat lahu kadui Muslim an Umar radhiyallahu anhu qala dawu sapa Umar inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna khairat tabi'ina rajul lahu Uwais wa lahu walidatun wa kana bihi bayadun famuruhu fayastaghfir lakum. Wa fi riwayatin dan itu tetap yang dalam siji riwayat lahu kadui Imam Muslim an Umar saking Umar radhiyallahu anhu qala dawu sapa Umar ing ucapan inni sami'tu Rasulullah ila akhirih. Inni satun ingsun iku sami'tu tau krungu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawu sapa Rasulullah ing ucapan inna khairat tabi'ina rajulun yuqalahu Uwais. Inna khairat tabi'in satuhune paling bagusi paling apiki pira-pira tabi'in rajulun iku wong lanang yuqalu kang den ucapaken lahu kaduwe rajul Uwaisun apa jeneng Uwais. Inna khairat tabi'in satuhune luwih bagusi luwih ganduwe apiki luwih bagusi pira-pira tabi'in rajulun iku wong lanang yuqalu kang den ucapaken lahu kaduwe rajul apa Uwaisun apa jeneng Uwais. Walahu lan ku tetep kaduwe Uwais walidatun utawi ibu. Wa kana bihi bayadun wa kana lan ono bihi tetep kelawan Uwais bayadun utawi putih-putih atau penyakit belang. Famuruhu moga perintah sira kabeh hu ing Uwais. Falyastaghfir moga becik maca istighfar sapa Uwais lakum kana sira kabeh. Wa famuru moga perintah sira kabeh hu ing Uwais falyastaghfir moga becik maca jaluk sepuro sapa Uwais lakum kana sira kabeh. Itu sama dengan tadi. Dari Muslim, kalau di Muslim yang lain karena banyak riwayat ya. Ini riwayat Muslim lagi bahwa Rasulullah pernah bersabda, tabi'in itu yang paling baik ya Uwais itulah. Ya ceritanya tadi itu. Karena lebih baik ya karena ya birrul walidainnya itu tinggi sekali. Inna khairat tabi'in rajulun yuqalu Uwais. Tabi'in yang terbaik, yang itu terhebat terapa ya Uwais itu katanya Rasulullah. Dia punya ibu dan dia kena penyakit belang, berdoa sembuh, kemudian perintahlah mintalah kamu kepada dia agar dia untuk membacakan istighfar untuk kamu. Sudah. Qauluhu ghabra'in nas di depan tadi di hadis sebelumnya itu ghabra'un nas apa itu? Habu qala al-Kufah qala ala aktubu laka fi ila amiliha sina Umar. Faqala Umar aina turid. Setelah selesai berbincang-bincang tanyakan Uwais itu sina Umar, kamu sekarang mau ke mana? Mau menguruskan perjalanan ke mana? Kemudian Uwais menjawab, saya mau ke Kufah. Kemudian sina Umar menawarkan, kalau begitu saya kirim surat kepada gubernur Kufah, agar kamu nanti dapat sambutan dengan baik. Bagaimana jawabnya Uwais setelah ditawari akan kirim surat kepada gubernurnya itu tentang keadaan Uwais? Qala akunu fi ghabra'in nas ahabba ilayya. Jawabannya bukan iya. Dia dikirim surat biar diberi sangu dan sebagainya kan gitu maksudnya Umar. Tapi Uwais tidak mau. Enggak. Saya lebih senang jadi orang miskin, saya lebih senang jadi orang rakyat jelata. Enggak mau. Qauluhu ghabra'un nas utawi dawuh ghabra'in nas bi fathil ghain al mu'jamah. Ghab bi fathil ghain kelawan fathil ghain al mu'jamah kang den titi wa iskanil ba lan sukuni ba ghab wa bil maddi lan diwaca dawa ghabra bil maddi. Wahum utawi ghabra'in nas fuqara'uhum iku fakir-fakiri
nas wa so'alikihim lan asori nas. Maknanya bro itu miskin dan ya tidak dihiraukan orang, hina ya, tak dihiraukan orang, tak direken orang. So'alik itu ya paling rendah lah gitu. Wa man la yu'rafu ainuhu min akhlatihim wa man la yu'rafu ainuhu min akhlatihim, lan wong la yu'rafu kang ora den kenal apa ainuhu apa mripate man min akhlatihim saking kanca-kancane man, tak dikenal orang. Wa man la yu'raf ainuhu min akhlatihim, lan wong la yu'rafu kang ora den kenal kana ora den nuruwi apa ainuhu apa kaharane atau mripate man min akhlatihim. Wal amdad utawi lafal amdad jam'u madadin iku jam'i madad, wa hum utawi amdad awan iku pira-pira penolong. Wan nasiruddin lan pira-pira kang nune agamu. Kano ono sapa awan yamudduna iku padha nulungi sapa awan al muslimina ing pira-pira Islam fil jihad ing dalam peperangan. Jadi amdad itu maknanya orang yang membela agama, siap dipanggil untuk membantu perang, itu amdad namanya. Wal amdad jam'u madad wa hum al awan iku pira-pira penulung atau wan nasirun dan pira-pira kang nulungi. Wan nasirun dan pira-pira kang nulungi alladzina nyata wake kanu kang ono sapa alladzina yamudduna iku padha nulungi sapa alladzina al muslimina ing pira-pira Islam fil jihad. Wal amdad tadi di depan idza ta'alaihim karena Umar bin Khattab idza ata ali amdad wa ahli Yaman. Amdad itu berarti orang yang siap untuk dikirim itu. Siap untuk berjihad, akwan namanya. Akwanul Yaman. Wa an Umar bin Khattab. Jadi hadis ini kesimpulannya itu menerangkan keutamaannya Uwais, bahwa Uwais itu termasuk orang atau tabi'in yang paling baik, dan menerangkan mukjizat Nabi. Nabi sudah tahu apa yang akan terjadi, yaitu apa? Sayati tadi yaqulu sama tadi itu la ya'ti inna rajulan ya'tikum. Nah, ternyata Uwais datang betulan kepada Sina Umar. Berarti itu di antara mukjizat Nabi, mengetahui hal-hal yang belum terjadi gitu. Talabud du'a minas solihin wa in kana tali afdal. Disunatkan kita itu minta doa kepada orang soleh, kepada kiai, kepada ulama. Sunat kita minta doa walaupun kita lebih baik daripada mereka, wa in kana talibu afdalu. Tapi di sana orang soleh, orang waro, kita disunatkan untuk untuk minta doa kepada mereka. Itu aja. Jadi menerangkan bahwa Uwais itu adalah tabi'in yang paling baik, dan Nabi itu termasuk di antara mukjizat Nabi yang mengetahui hal-hal yang belum terjadi, dan kita dianjurkan untuk minta doa kepada orang-orang soleh. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala ista'dantun nabiyya fil umrah fa adina li wa qala la tansana ya ukhayya min du'aika faqala kalimatan ma yasuruni anna li biha dunya. Wa an Umar lan den ceritaken Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dawu sapa Sayyidina Umar ing ucapan ista'dantun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil umrah. Ista'dantu jalu idin ingsun an-nabiyya ing nabi idin an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil umrati ing dalem ngalaksanakan umrah. Saya pernah minta izin kepada Rasulullah untuk melaksanakan umrah. Fa'adina mongko karing idini sapa Nabi li maring ingsun. Kemudian Rasulullah mempersilakan saya untuk melaksanakan umrah. Wa qala lan dawu sapa Nabi la tansana ojo lali sira na ing kita ya ukhaya hai dulur ingsun min doaika saking doa sira. Ya gak apa-apa kamu melaksanakan umrah, tapi jangan lupa saya juga didoakan gitu. Waqala lan dawu sapa Nabi ing ucapan la tansana ya ukhayya min du'aika. Waqala lan dawu sapa Nabi la tansana ojo lali sira nang kita ya ukhayya ing hai dulur ingsun ojo lali min du'aika saking doa sira. Faqala kalimatan ma yasuruni anna li biha dunya. Faqala maka dawu sapa Nabi
kalimatan ing kalimat apa? La tansani ya ukhay itu. Wa qala magana kadau Nabi kalimatan ing siji kalimat ma yasuruni ora bunga ning ingsun annali satuni ikut tetep kelawan ingsun biha kelawan kalimat ad-dunya apa dunyo. Nabi mengucapkan satu kalimat, saya tidak bahagia, tidak senang umpama kalimat itu akan diganti dengan dunia. Artinya Nabi minta didoakan itu Sayyidina Umar lebih senang daripada diberi dunia ini. Artinya sangat senang Sayyidina Umar itu. Nabi mengatakan la tansani ya ukhay. Wa qala makrana qadau sapa Nabi kalimatan ing siji kalimat ai la tansani ya ukhay itu. Suruh doakan itu. Nabi bersabda kalimat jangan lupa saya didoakan. Itu ma yasruni orang bungaken ning ingsun. Annali ma yasruni orang bungaken ning ingsun opo annali. Satu nili ku tetep kadu ingsun biha kelawan biha ganti ini kalimat ad-dunya apa dunyo. Saya ndak gembira umpama diganti dengan dunia kalimat itu. Artinya Sayyidina Umar sangat senang dimintai Rasulullah agar didoakan itu. Gitu. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat qala utawi lafal qala ila akhirih. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam siji riwayat utawi dawuh qala dawuh sapa Nabi asyikna ya khayya fi du'aika. Bukan la tansana. Kalau riwayat lain bukan la tansana tapi asyrik asrikna ya khayya ngumpulaken sira na ing kita ya khayya haidu ingsun fi du'aika ing dalam doa sira ikut sertakanlah saya wahai saudaraku di dalam doamu. Artinya saya doakan juga nanti gitu. Asyrik ngumpulaken sira na ing kita ya khayya fi du'aika ing dalam doa sira ikut sertakanlah kami dalam doamu gitu. Riwayat lain bukan la tansana tapi asyrikna ya khayya fi du'aika. Utawi ki hadis iku hadis sahih. Rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa qala lan Daud Tirmidzi hadza hadisun hasan sahihun wa huwa fi Musnad Ahmad. Itu minta doa berarti kepada orang soleh. Padahal Nabi dengan Sayyidina Umar lebih afdal mana? Lebih baik mana? Lebih baik tapi tetap kita disunatkan untuk minta doa kepada orang Sayyidina Umar kan pasti orang soleh. Padahal yang minta Nabi, jelas Nabi lebih afdal, lebih baik daripada Sayyidina Umar, tapi tetap dianjurkan untuk minta doa kepada orang soleh. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala. Wa an Ibnu Umar lan dia ceritakan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ibnu Umar ing ucapan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazuru Quba'ah raqiban wa masyian fayusalli fihi rakataini muttafaqun alaih. Kana ono sapa Nabi sallam yazuru iku ziarah. Yazuru ku ziarah sapa Nabi Quba ing Masjid Quba di Madinah sana. Quba ing Masjid Quba raqiban hale numpak wa masyian lan hale melaku sikil. Yazuru ku ziarah sapa Nabi Quba ing Masjid Quba raqiban hale numpak wa masyian lan hale melaku sikil. Fa yusalli muka kira salat sapa Nabi fihi ing dalem Quba rakaataini kelawan rakaataini ing rong rakaat. Fa yusalli muka kira salat sapa Nabi fihi ing dalem Quba rakaataini ing rong rakaat. Muttafaqun alaih utawi hadis iku muttafaq alaih. Nabi sering berkunjung ke Masjid Quba itu baik Nabi mengendarai kendaraan pakai unta atau Nabi jalan kaki. Sunat ya. Sunat ziarah Masjid Quba. Dan fadilahnya atau keutamanya salat sunat di Quba itu sama salatun fi Masjid Quba ka umratin. Pahalanya sama dengan umroh. Entah berapa kilo ya, lupa saya. Ada mungkin 1 jam dari Masjid Madinah itu.
Karena nabiyu ana sapa nabi yazur ku ziarah sapa nabi kuba araqiban wa masjidan fayusalli fihi rakataini. Wa fi riwayatin dan tetap ing dalam siji riwayat utawi dawuh kana nabiyu yati masjid Quba kulla sabtin raqiban wa masyian. Wa kana Ibnu Umar yaf'aluhu ila akhirih. Wa fi riwayatin kana dan tetap ing dalam siji riwayat utawi dawuh kana ila akhirih. Kana ono sapa nabi sallallahu alaihi wasallam yati iku teko. Yati ku nekani sapa nabi masjid Quba ing masjid Quba kulla sabtin ing dalem saben-saben dina Sabtu raqiban hale nunggangi hale numpak wa masyan lan hale melaku sikil. Nah, hadis lain berangkan nabi datang ke Quba itu tiap Sabtu, tiap hari Sabtu. Wa kana Ibnu Umar lan ono sapa Umar yaf'aliku nglakoni sapa sina Umar hu ing ziarah. Wa kana lan ono sapa Ibnu Umar yaf'aluhu iku nglakoni sapa sina Umar hu ing ziarah Quba. Rawahu nyeritakan hu ing hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Iya, sunat ziarah Masjid Quba. Biasanya ada waktu kalau umrah itu ada waktu untuk ziarah, ada waktu yang ditentukan oleh ketuanya itu. Salatun fi Masjid Quba ka umrotin, pahalanya sama dengan umroh. Di samping ziarah pahalanya sama dengan umroh. Udah ya. Babu fadil hubbi fillah wal hissi alaihi wa ilamir rajul man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madza yaqulahu idza a'lamahu. Utawi kibab iku tetep ing dalem nerangaken keutamaan cinta seneng fillah karena Allah wal hissi fadli wal hissi lan gagerei menganjurkan mendorong alaihi ngatasi hub fillah wal hissi lan mendorong mengajak atau gagerei alaihi ngatasi hubbi fillah wa ilamir rajul lan oleh ngeruhaken wong lanang man ing wong yuhibbu kang seneng sapa rajul hu ing man annahu satune man yuhibbu ku seneng sa wa ilamir rajul lan oleh ngruwaken wong lanang man ing wong yuhibbu kang seneng sapa rajul hu ing man annahu satune rajul yuhibbu ku seneng sapa rajul hu ing man wa madza lan ing apa yaqulu ngucap sapa rajul lahum ing man idza a'lamahu takalani ngruwaken sapa rajul hu ing man wa ilami rajulan ngeruwakane wong lanang man wong yuhibbu kang seneng sapa rajul hu ing man annahu tan rajul yuhibbu ku seneng sapa rajul hu ing man wa madza lan ing apa yaqulu ngucap sapa rajul lahum man idza a'lamahu takalane ngeruwaken sapa rajul ing man qala ta'ala Muhammadur Rasulullah walladzina ma huwa asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum al-fatah. Qala ta'ala dawu subhanahu wa ta'ala ing ucapan Muhammadun Rasulullah. Muhammadun utawi Nabi Muhammad iku Rasulullah iku dadi utusane Allah. Walladzina ma huwa asyidda'u 'alal kuffar. Walladzina utawi wong akeh mahu kang serta Muhammad asyidda'u iku apa? Keras. Asyidda iku syidda keras 'alal kuffari ing atasi pira-pira wong kafir ruhama turu ulas bainahum antarane muslimin walladzina lan wong akeh mahu sertane Muhammad asyidda iku pira-pira kang keras alal kufar ing atasi pira-pira wong kafir tapi ruhama uturu banget ulasi bainahum antarane muslimin. Wa qala ta'ala walladzina tabawwa'ud daral wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang padha manggon sapa alladzina ad-dara ing Madinah walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang padha manggon kang padha nempati ya manggon atau berdomisili walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang padha manggon sapa alladzina ad-dara ing desa Madinah ing kota Madinah wal imana lan iman min qablihim saking saduring muhajirin. Walladzina yang depan itu ansor ini. Walladzina lan wong ansor, wong akeh alladzina ail ansor. Tabawwa'u kang padha manggon sapa alladzina ad-dara ing dalem Madinah
wal imana lan iman min qablihim saking sadurungi muhajirin. Min qablihim saking sadurungi wong akeh isinya muhajirin. Yuhibbuna iku seneng sapa alladzina tabawwa'u. Yuhibbuna seneng sapa alladzina tabawwa'u man ing wong hajara kang hijrah sapa man ilaihim maring alladzina tabawwa'u. Walladzina lan utawi wong akeh tabawwa'u kang padha manggon sapa alladzina ail ansor ad-dara ing dalem kota Madinah wal imana lan iman ing Allah, iman dan bertempat min qablihim saking sadurungi tekone muhajirin. Orang Ansor yang telah bertempat tinggal atau berdomisili di Madinah dan iman kepada Allah sebelum kedatangan muhajirin itu yuhibbuna. Iku seneng sapa alladzina man ing wong, man ini muhajir ini. Yuhibbuna iku seneng sapa alladzina man ing wong hajaro kang pindah kang hijrah sapa man ilaihi maring alladzina. Jadi orang sahabat Ansor yang bertempat tinggal di Madinah dan beriman sebelum kedatangan orang-orang muhajirin itu senang cinta kepada orang-orang atau kepada sahabat Ansor yang hijrah dari Madinah dari Mekah ke Madinah. Ini kan hub fillah kan. Menerangkan dianjurkan kita agar senang cinta karena Allah. Ini ayat-ayatnya. Ayat-ayatnya kita dianjurkan senang cinta karena Allah, ini ayat-ayatnya. Sekarang hadisnya wa an Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala salasun man kunna fihi wajada fihinna halawatal iman ila akhirih. Wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi ing ucapan salasun ila akhirih. Salasun utawi perkara telu man utawi samne wong kunna kang ono fihi leman kunna kang ono apa salas fihi leman wajada moko nemu sapa man bihinna kalawan salas halawatal iman ing manis iman. Salasun utawi perkara telu man iku utawi samene wong kunna kang ono apa salas fihi leman maka wajada moko nemu sapa man bihinna sebab atau kalawan salas halawatal iman ing manis iman. Ada perkara tiga. Ada tiga perkara yang mana tiga perkara ini kalau dimiliki oleh seseorang maka dia akan menemukan manisnya iman. Salasun utawi perkara telu man iku utawi samne wong kunna kang ono apa salas fihi leman wajada moko nemu sapa man bihinna kalawan salas halawatal iman ing manis iman. Satu, tiga perkara apabila dimiliki oleh seseorang maka seseorang itu pasti akan merasakan atau menemukan keistimewaannya iman. Satu, ayyakunallah nyinto ono sapa Allah wa rasuluh lan utusan Allah ahabba iku luwih den senengi ilahi mring man luwih den senengi mimma tinimbang barang siwahuma kang saliyane Allah wa rasuluh. Ayyakuna nyinto ono Allah subhanahu wa rasuluhu lan utusin Allah ay Nabi Muhammad ahabba iku luwih den senengi ilaihi maring man mimma tinimbang barang siwahu kang saliyane Allah wa rasuluh. Full cintanya kepada Allah dan Rasulnya. Yang lain itu nomor berapa gitu. Jadi lebih segala-galanya. Senang kepada Allah dan Rasulnya itu melebihi yang lain, hatta kepada keluarga, kepada istri beranak, lebih cinta, lebih senang kepada Allah dan kalau rasa ini ada dalam jiwa kita maka dia akan merasakan nikmatnya iman. Kalau katanya Gus Baha itu kalau orang yang iman itu kalau tengah malam tahajud itu indah katanya, indahnya luar biasa kata Gus Baha itu. Ini kan sering dibahas Gus Baha ini. Ayyakunallahu wa rasuluhu habba ilaihi mimma siwa. Lebih daripada segala-galanya. Orang kalau sudah senang kepada Allah, menang cintanya itu, kalau sudah tahajud kayaknya tidak membayang apa karena dia bertemu dengan kekasihnya. Lebih indah daripada segala-galanya kata Gus Baha itu. Nah, sampai kapan kita ya istaqti qalbak ya. Kita sampai di mana? Ya tanyakan kepada hati kita sendiri sampai di mana cinta kita gitu kan. Semakin besar ya semakin ya. Ya gitu.
Lebih senang sekali. Malam yaduk lam yadri. Ya kalau tidak ngicipi tidak bisa merasakan. Kalau ingin ngerasai ya icipi dulu gitu. Ayakuna Allah wa rasuluhu habba ilaihi mimma siwa. Tidak bisa dibuat-buat, itu hati, ini hati, urusan hati. Sampai kelas berapa cinta kita kepada Allah, ya istafti qalbak lah, tanyakan kepada hati kita sendiri gitu. Oh, sakit asam urat saja mau sholat sengko sampean. Karena kolesterol sakitnya itu sudah sengko itu. Jadi kalau orang cinta kepada Allah kan hilang semuanya itu, sakit itu hilang semuanya. Tidak terasa. Sudah 1 2, wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbu illallah. Wa yuhibba lan yen to seneng cinta sapa ini sapa man wa ayyakunallahu wa rasuluhu habbilahi wa ayyuhibba lan yen to seneng yen to cinta sapa man al mar'ah ing wong la yuhibbu al mar'ah ing awa-awaan la yuhibbuhu ora seneng sapa man hu ing mar'ah illa lillah angin krana Allah. Wa ayyuhibbal mar'ah lan yen to seneng sapa man al mar'aing wong ing awa-awaan la yuhibbu kang ora seneng sapa man hu ing mar'a illa lillah angin krana Allah. Cinta kepada siapapun karena semata-mata karena Allah. Berjumpa karena Allah, berpisah karena Allah. Ukurannya mana? Nah, ini yang sulit untuk diukur ini. Untuk ukuran lillah itu mana? Ya karena lillah lah. Bukan karena apa-apanya, bukan karena pemberiannya, bukan karena ada udang di balai enggak. Hanya karena Allah, karena Allah lah, karena diperintahkan oleh Allah gitu. Hatinya ungguan gitu, tidak buat-buat. Itu yang ukurannya. Ya gak temu itu ya. Masa padeng dah. Ukurannya lillah itu masa ketemu. Iya kalau meteran ketemu. Ini panjangnya 10 meter ketemu. Kalau itu kan tidak ketemu kan. Itu masuk abstrak itu ya, tergantung ya kita sendiri lah. Jadi mencintai seorang guru, mencintai seorang kiai, karena semata mencintai keluarga, mencintai tetangga, semuanya mencintai teman. Karena lillah, bukan karena ada apa-apa. Lillahi ta'ala. Lah ukurnya lillah itu mana? Sekiranya ketemu atau sampai ini, oh ini cintanya karena Allah. Ukurannya sampai mana? Kan tidak ketemu juga kan ya. Masih remang-remang itu. Yang kedua, mencintai seseorang karena semata-mata lillah. Ya kalau katanya siapa itu? Katanya siapa itu? Gus putunya Ki Huda itu siapa ya? Gus Kausar. Ya latihan itu katanya. Tidak bisa latihan ini katanya. Tidak bisa. Maksudnya Gus tidak bisa. Harus latihan. Meningkat harus latihan katanya. Katanya Gus Kausar itu iman itu harus latihan katanya. Lo langsung pablek langsung ya ada juga cuma atau jarang. Jadi latihan itu senang lillahi ta'ala, dilatih akhirnya kalau Ki Hasan itu mengibaratkan sama dengan makan itu masak sak piring itu ditelan sekalian kan enggak kan ya, diambil dikit dulu sesuap apa seumpan cak nikmat dulu kalak seumpan letakkan ke mulut, masak sesuap sesompan itu masuk langsung ditelan dah langsung runyu kan enggak kan, dikunyah dulu dikit kunyah dikit lembut masuk kan segede. Begitu juga iman dikit-dikit langsung telan langsung ya enggak, harus latihan artinya sedikit demi sedikit akhirnya jadi wa yakraha. Yang ketiga, barang siapa perkara 3 ini ada di jiwa kita, dalam hati kita, dia akan merasakan manisnya iman. Wa yakraha lan yinto sengit benci wa yakraha lan yinto sengit sapa man sengit ayyauda ingin to bali beni bali kota karo ayyauda ingin to bali sapa man fil kufri ing dalam kufur wa yakraha lan yen to sengit benci sapa man ayyauda ing yen to kembali sapa man fil kufri ing dalam kekufuran badaan angqadahullahu minhu ing dalam sausi nyinto nyelamataken hu ing man Allah subhanahu minhu saking kufur wa yakraha lan yen to sengit benci sapa man ayyauda ing yen to kembali sapa man fil kufri ing dalam kekufuran bada angkadahu ing dalam sausi nyinto nyelamataken hu ing man Allah subhanahu minhu saking kufur kama yakrahu kaya oleh sengit kaya oleh benci sapa man ayuk dafa ing nyinto den uncalaken atau den lebuaken maksudnya diuncalkan anu dafa itu ayuk dafa ing nyinto den lebuaken atau nyinto den lebuaken atau den uncalaken sapa man finnari ing dalam neraka
Kama yakrahu kaya oleh sengit benci soman, sengit benci ayuk defa ingin to den uncalaken atau ingin to den lepuaken sepoman den lepuaken finnari ing dalam neraka. Yang ketiga, apabila ada dalam jiwa kita, maka kita atau siapapun akan merasakan beriman, yaitu benci kemaksiatan. Kembali ke kufur, keterangan lain itu benci kemaksiatan, benci perbuatan maksiat. Hati kita benci melihat kedoliman, kemungkaran itu benci. Tak senang, apalagi mendukung, tidak senang. Yaitu tingkatannya man ra'a minkum mungkaron, itu tidak senangnya. Kalau kita mampu ya man ra'a minkum mungkaron yughayyir bi apa ya? Dia. Fabilisanihi terakhir fabiqol wa dzalika adabul iman. Ya minimal benci lah gitu. Makanya nih benci itu termasuk hal-hal yang sangat penting sekali, benci kemaksiatan, walaupun kita tidak mampu untuk menghalangnya, tapi kita harus benci. Sebagaimana kita tidak suka benci, umpama kita akan dimasukkan ke neraka kan tidak mau gitu kan, benci kan, moh kan, enggak tidak mau. Nah, seperti itu kita benci kemaksiatan seperti. Nah, kalau di dalam jiwa kita ada jiwa atau benih-benih seperti itu, maka kita akan menemukan atau merasakan iman, manisnya iman, gitu ya. Tambah satu lagi, panjang ini. Ya Pak, terus. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Ini yang sering didakwahkan oleh mubaligh itu. Ini hadisnya ini. Wa Nabi Hurairah di TV itu oleh mubaligh ini sering disampaikan ini. Wa Nabi Hurairah walaupun tadi itu sering juga disampaikan oleh mubaligh. Salasum mangkunna fina wajad. Sering itu disampaikan itu. Ini hadisnya. Wa Nabi Hurairah lan dia ceritakan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillil yauma la dhillah illa dhilluh. Qala dawu sapa Nabi ing ucapan sab'atun ila akhirih. Sab'atun utawi wong pitu. Yudhillu ngiyupi memberi naungan. Yudhillu ngiyupi hum ing sab'ah Allah subhanahu fi dhillihi ing dalem pengiyupani Allah. Sab'atun utawi wong pitu yudhillu iku ngiyupi memberi naungan hum ing sab'ah Allah subhanahu fi dhillihi ing dalem naungani atau iyup-iyupani Allah. Yaumaladillah ing dalem dinone ora ana iyup-iyupan, tidak ada naungan iku mawujud illa dilluhu angin pengiyupani atau iyup-iyupani Allah. Sab'atun utawi wong pitu, kelompok pitu utawi wong pitu yudhillu iku ngiyup-ngiyupi hum ing as-sab'ah Allah subhanahu fi dhillihi ing dalem iyup-iyupani Allah yaumala dhillah illa dhillu ing dalem dinane ora ana iyup-iyupan iku maujud illa dhillu angin iyup-iyupani Allah. Mahsyar nanti ini hari mahsyar. Pada hari itu tidak ada naungan kecuali naungannya Allah. Nah, saat itu ada 3 kelompok, ada 3 orang dapat naungan dari Allah Subhanahu wa taala, dapat payung, dapat perlindungan naung dari Allah Subhanahu wa taala. Ada 7 orang. 1 imamun adil. Imam yang adil. Imamun adil siji imam kang adil. Imamum adil al-imam sahibul wilayah al-adhma wa yulhaqu bihi man waliya syai'an min umur muslimin. Termasuk imam orang yang ngurusi urusannya orang Islam. Wa yulhaqu bihi man waliya syai'an min umur muslimin fa adala fi. Imam yang adil termasuk imam orang yang diberi kepercayaan atau diberi untuk ngurusi urusannya orang Islam, itu termasuk imam juga. Ini kalau adil dalam segala tindakannya, maka nanti dapat dillun yaumala dillah illa dil. Itu kalau ceritanya hari mahsyar itu kan banyak cerita di kitab-kitab itu. Kalau sudah dikumpulkan matahari tinggal berapa dari kepala, ada yang mengatakan samil, ada yang mengatakan sejengkal, ada yang mengatakan sekian itu panasnya akan luar biasa di situ kan. Nah, panas katanya itu di bawahnya itu bukan timah katanya, yang diinjak itu timah timah kasih deh, benih tanah timah. Gimana panasnya? Gini jaraknya seperti itu, hari ke sini itu jaraknya, kalau yang diinjak itu semen, gimana panasnya itu? Nah, ya seperti itulah. Lah di saat itulah orang 7 ini dapat naungan dari Allah. Ada cerita kan kalau yang tidak dapat syafaat dari Rasulullah, maka ada yang sampai kebanjiran dengan apanya ini?
dengan gerak sendiri, ada yang sampai tumit, ada yang sampai betis, ada yang sampai ada yang banjir kan gitu kan cerita-cerita itu. Nah disitulah orang imam yang adil itu akan mendapat atau akan dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Makanya harus adil. Adil apa? Wa syai' fi mahallihi. Ya meletakkan suatu sesuai dengan tempatnya. 2. Wasabun nasya fi ibadatillah. Wasabun lan pemuda lan wong enom nasya kang urip kang cukul nasya kang urip sapa sab fi ibadatillah ing dalem ibadah marang Allah. Wasabun lan wong enom nasya kang cukul kang urip sapa sab fi ibadatillah ing dalem ibadah ing Allah. Yang kedua masih muda-mudi. Biasa muda-mudi itu kan biasanya sikut barat, sikut timur kan ya. Indah ini pemuda-pemudi tapi hidupnya penuh dengan amal soleh. Biasanya kalau anak muda kan ya pumpung masih muda katanya. Tak tahu orang mati itu tidak menunggu tua kan. Bahkan ada lahir langsung mati ada kan. Ya, indah ini. Wah mumpung masih muda kesempatan tidak akan terulang kembali. Nah, biasanya gitu. Tapi indah ini nasyafi ibadatillah. Muda-mudi tapi konsisten dalam ibadah kepada Allah. Itu lagi nanti yang akan mendapat dillun yaumala dillah. 3. Warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dan 3. Warajulun wong lanang qalbuhu utawi atine rajul mu'allaqun iku den gantungaken atine pekae. Mu'allaqun iku den gantungaken bil masajid kelawan biro-biro mas. Yang ketiga orang laki hatinya digantungkan ke masjid, hatinya pakai ke masjid, artinya hatinya senang masjid, sering berjemaah ke masjid, iktikaf sering gitu maksudnya. Mu'allaqun ay muhibbun. Wa rajulun wong lanang qalbuhu kang utawi atin rajul mu'allaqun iku den gantungaken apa qalbu bil masajid, bene pahe porak atin pahe sabe ke masjid beni. Artinya hatinya senantiasa berkaitan ke masjid. Mau sholat, berjemaah, baca Quran, zikir, doa dan sebagainya lah gitu. Itu maksudnya mu'allaq namanya, hatinya senantiasa terus-terusan apa hubungan dengan masjid. Kan ada orang itu hatinya itu mu'allaq dengan sabu-sabu itu ya. 24 jam itu hatinya sabu-sabu itu ada gitu. Itu berarti mu'allaq namanya itu. Ini hatinya mu'allaq bil masajid. Hatinya senantiasa cinta masjid. Yang ketiga. Yang keempat, warajulani tahabani fillah ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih. Warajulani lawan lanang luru. Sifati rajulani tahabani kang saling cinta sapa rajulani fillah ing dalem krana Allah ijtama'a kumpul sapa rajulani alaihi krana Allah wa tafarraqa lan pisah sapa rajulani alaihi krana Allah. Warajulani lan wong lanang luru tahaba kan saling seneng sapa rajulani fillah ing dalam Allah ijtama'a kumpul sapa rajulani alaihi karena Allah wa tafarraqa lan pisah sapa rajulani alaihi karena Allah. Ada dua orang laki saling mencintai tapi saling mencintainya karena semata-mata Allah. Dia bertemu, berjumpa karena Allah. Dia berpisah, pindah daerah, pindah desa, pindah rumah. Dia karena semata-mata Allah. Dialah lagi nanti yang akan berhak untuk mendapat dillun yaumala dillah illa dillu. Berapa sudah? 1, 2, 3, 4, 5 sekarang. Wa rajulun da'athum ratun datu hasanin wa jamalin faqala inni akhafullah. Hebat ini. Wa rajulun wong lanang da'at kang rayu kang ngajak hu ing rajul imraatun sapa cewek. Imraatun sapa wadon tusnin kang andune bagus. Turunnya orang hebat, wajamalin dan ayu. Semok kan, tadi PC ngamuk. Wa rajulun dan wong lanang daat kang ngerayu kang ngajak hu ing rajul supaya imraatun sapa wadon. Tusnin kang andune tedak bagus, turunnya orang hebat. Wajamalin dan ayu. Ya cek, dirayu oleh seorang perempuan, ada orang laki, cowok, ganteng, muda, masih single. Nah, dirayu oleh seorang perempuan, diajak gitu. Faqalah maka jawab sebrajul inni akhafullah, inni satu ingsun akhafu iku wedi sapa ingsun Allah ing siksane Allah. Maaf Mbak, saya takut Mbak, saya tidak tidak gituan saya gitu. Inni akhafullah, saya takut siksa Allah.
Dirayu, diajak, tapi jawabannya bukan iya tapi ini akhafullah, saya takut siksa Allah. Sudahlah, Pak. Itu cari lain aja gitu. Lah ini juga berhak nanti mendapat dillun yauma la dilla illa dillu. Jadi apa? Tidak tergiur dengan tidak tergiur, tidak terpesona dengan rayuan seorang wanita yang hebat, yang cantik, yang kaya dan sebagainya. Tetap dia mempertahankan iman bahwa setelah mati ada urusan, bahwa setelah mati ada siksa, ada nikmat, bahwa setelah mati ada nikmat kubur, ada siksa kubur. Ini kalau nanti saya nurutin, nanti nanti kena sanksi saya. Ingat gitu. Tetap dipertahankan itu, tetap tidak mau. Dialah berhak juga mendapat dillun yaumala dillah. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Yang kelima, keenam nih ya. Keenam, rajulun dan wong lanang tasaddaqa kang gawi sedekah, kang sedekah sapa rajul bi sadaqatin kalawan siji sedekah. Namun fa'akhfaha moko kari nyamaraken sapa rajul ha ing sedekah. Wa rajulun lan wong lanang tasaddaqa kang sedekah sapa rajul bi sadaqatin kalawan sedekah fa'akhfaha moko kari nyamaraken merahasiakan sapa rajul ha ing sedekah hatta saking rahasianya apalagi orang lain akan tahu hatta la ta'lama hingga ora weruh simaluhu opo tangan kiwane rajul ma ing duwi ma ing barang tunfiku kang nginfakaken yaminuhu opo tangan tengene rajul. Saking rahasianya hatta la ta'lama hingga ora weruh simaluhu opo tangan kiwane rajul ora weruh ma ing barang ma ing duwi ma ing sedekah tunfiku kang nginfakaken yaminuhu opo tangan tengene rajul. Ya, bersedekah dirahasiakan, tidak yang tahu berapa, tidak tahu sampai dirinya pokoknya ngalak terus dia berikan, baik itu ke kotak amal atau kepada siapa saja, tidak tahu sampai tangannya sendiri atau diri sendiri tidak tahu berapa yang disedekahkan, tidak tahu apalagi orang lain. Nah, itu termasuk orang yang berhak untuk menerima atau mendapat dillun yauma la dillah illa dillu. Kalau sedekah jangan dilihat dan jangan dihitung-hitung. Yang keenam, yang terakhir, wa rajulun dzakarallaha khalisan fafadat ainahu. Wa rajulun lan wong lanang dzakarallaha kang zikir, kang iling, kang zikiran, kang iling sapa rajul Allah ing Allah khalisan hal khalian hale nyepi, khalian hale sepi, khalian hale dewean. Wa rajulun lan wong lanang dzakara kang zikir, kang iling sapa rajul Allah ing Allah khalian hale sepi, ale menyendiri fafadot moko kari milih ainahu apa banyu meripat luruni rajul. Wa rajulun lan wong lanang dzakara kang iling kang dikir sapa rajul Allah yang Allah khalian hale dewian fafadot moko kari milih mengalir ainahu apa banyu meripat luruni rajul. Yang terakhir, orang yang berzikir kepada Allah kemudian mengalirkan air mata karena takut kepada siksaan Allah. Artinya orang yang sering berzikir dan khusyuk sampai mengeluarkan atau mengalirkan air mata, itu juga orang yang dapat bonus, nanti akan dapat dillun yauma la dilla illa dillu ilahuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih 'alana wa qarabati lanabiyina rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi
العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته